Vamos, vamos, Camón. Hola. Vamos. Veña aí. Hola, hola, que tal? Vamos, ben pegadiños, ben pegadiños. Vamos, Gael. Moi ben, moi ben. Ñon, ñon, ñon. Ñon, ñon. Hola. Como vais? Ides ben aí? Hola. Que tal a ruta? Mola aí. Un pouco cansado. Ah. Hola. Toma, como mola aí. Hola. Aí chegan. Moi ben. Que tal por aí atrás? Ben, ben aí, ben. Vamos, Camón, vamos. Vamos. Veña, veña. Moi ben. Hola. Xa estar farto porque non podo sair. Hai moito tempo que estou aquí metido. Estamos aí un cargado do final. Estou aburrido, estou na lavadora, estou na lavadora. Estou na lavadora, estou na lavadora. Ah, sacaime pronto de aquí. A miña nai tamén foron chamar pra que viñera con un sacho para poderme sacar. E o meu pai tamén foron avisar pa que viñera coa escopeta para poderme sacar. Estou na lavadora, estou na lavadora. Estou na lavadora, estou na lavadora. Hola, saludamos, hola. Hola, ¿qué tal? Hola. Ué. Estou aquí, non podo sair. Por favor, vid acudir. Estou aquí, non podo escapar. Por favor, virme a salvar. Teño medo de afogar. Xa me estou a centrifugar. Que vai ser de min? Sacaime pronto de aquí. Estou na lavadora, estou na lavadora. Estou na lavadora, estou na lavadora. Nada, ven a ir pasando. Sacaime pronto da. Estou na lavadora, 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 estou na lavadora. Ah, sacaime pronto de aquí. Estou na lavadora, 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 estou na lavadora. Ah, ah, sacaime pronto de aquí. Hola. Hola. ¿Qué tal? Que vais genial, sois mogollón. Que guai. Falta ver o sol en esta plaza. Hello. Que guai vais. Que te pasa, Víctor? Guau. Hello, hola. Muy bien. Chao. Venga. Vamos ya. Dale, muy bien, Paola. Chao, Ale. Chao. Ánimo, ánimo. Chao. Vamos, Tito, que puedes. Muy bien, chicos. Chao, Alba, chao, Lu. Vamos. Que soy triatlón ahí, muy bien, cómo se nota. Veña, veña. Aparcamos ben, Chegamos. Vamos, Eric, dalle. Estamos enteiros, ben. Vamos, vamos, ximnasio. Que tal, Nacho? Perfecto. Que tal, Xoel? Aí ves. Veña, Alba, dalle. Que tal, guai? Que tal, Gael? Hola, vamos. Veña, veña, que quera comer. Vamos. Que tal, Gael? Vermello, de todo. Vamos. Ti, tiriri, ti, ti, ti.